hareket etmiyor demek. Aşkınız gözlerimi yaşarttı. Melik Hazretleri! Victoria. Gabriel. Ben sana gelecektim ama sen benden önce davrandın demek. Öldüler diye çok telaşlandım belli ki. Ama hepsini esir aldım. Bilhassa en sevdiklerini. Burada bir tek senin kellen eksik. Onu da ben alacağım. Öldürmek isteseydim çoktan öldürürdüm. Onların yaşaması sana bağlı. Az kalanı savaşarak almak yerine bir korkak gibi bizi esirlerle mi tehdit ediyorsun Selahattin? Sen onu Askalan'daki esirlerle, haç yolundaki masumları öldürmekle tehdit ederken düşünecektim. Anladığın dilden karşılık veririm. Askalan'ı vermezsen, sevdiğin kadınla baş üstadı vermem. Aiguisez votre épée avec le pouvoir de notre amour. Ben Askalan'ı kılıcımla aldım. Kılıcım elimden düşmeden de vermem. Ama madem bana benim yaptığımla karşılık veriyorsun, o halde bana Victoria ile baş üstadı ver. Ben de sana Askalan'daki bütün esirleri vereyim. Halil de dahil elbette.